Había una vez una gallina que todos conocían en el corral. No por su canto, ni por sus plumas, ni siquiera por su historia. La conocían por su ausencia. Durante mucho tiempo nadie había vuelto a verla. Y aunque el sol seguía saliendo y el gallinero seguía llenándose de vida cada mañana, en el fondo todos sabían que algo faltaba. Años atrás, esa gallina había partido con el corazón roto. Se fue caminando bajo la lluvia, sin mirar atrás, con las alas pegadas al cuerpo y la mirada perdida. No huyó por orgullo ni por valentía. Huyó porque le dolía quedarse. Porque sentía que su presencia ya no tenía valor, que sus errores la habían convertido en una carga. Fue una discusión, una palabra mal dicha, un momento de debilidad. Pero en su interior, la culpa creció como una tormenta. Se repetía a sí misma que no merecía regresar, que el corral estaba mejor sin ella. Durante mucho tiempo vagó por campos lejanos. Vio amaneceres en soledad. Dormía entre hojas secas, y cada noche soñaba con el gallinero que una vez llamó hogar. Pero había algo más que le dolía, el recuerdo de aquel que siempre creyó en ella. Un gallo viejo y sabio que, pese a sus errores, nunca dejó de esperarla. Cuando estés lista, vuelve, le había dicho antes de verla partir. Este corral es tuyo tanto como mío. Pero ella no lo creyó. El dolor era más fuerte que las palabras, hasta que un día, algo cambió. Aquel día no había sol. El cielo estaba cubierto de nubes pesadas, como si también sintiera el peso que llevaba su corazón. La gallina se encontraba sobre una roca húmeda, mirando el horizonte. Frente a ella, un campo abierto, y al fondo, muy lejos, una silueta familiar, el corral. Su corazón comenzó a latir con fuerza. No entendía por qué, pero algo dentro de ella se removía, como si una voz antigua, una que había intentado olvidar, susurrara: «No es tarde. No lo es para el que ama». Cerró los ojos y recordó los momentos buenos. Cuando despertaba con el canto del gallo, cuando picoteaba junto a los demás al amanecer, cuando reía bajo la lluvia. Recordó la calidez, el sentido de pertenencia, el perdón no dado y también el que ella nunca pidió. Y fue entonces cuando se levantó. No sabía si la recibirían, no sabía si el gallo seguiría allí, no sabía si sus pasos serían bienvenidos, pero por primera vez en mucho tiempo eligió creer. El camino fue largo, cada paso dolía. No porque el trayecto fuese difícil, sino porque con cada metro se enfrentaba a sus propios miedos. Las voces internas decían: «Se reirán de ti. Ya es tarde. Nadie te necesita». Pero en su corazón otra voz, más tenue pero más firme, repetía: «Eres más que tus errores». Al acercarse, los árboles que antes parecían muros ahora parecían abrirse. El viento ya no le empujaba en contra, sino que parecía guiarla. Y por primera vez en años no caminaba para huir, caminaba para volver. El corral apareció ante sus ojos como un recuerdo vuelto a la vida. Las maderas seguían en su sitio. El granero crujía con el viento. Y los demás animales, aunque un poco más viejos, aún estaban allí. Nada había cambiado del todo, pero todo era distinto. Tal vez porque ella ya no era la misma. Se detuvo en la entrada. La lluvia comenzaba a caer suave, como si el cielo mismo contuviera el aliento. Algunos animales la vieron. Un murmullo se extendió. Unos se alejaron sorprendidos. Otros la miraron con recelo. Y en medio de ese silencio, apareció el gallo, el mismo. Un poco más encorvado, con algunas plumas grises. Pero sus ojos brillaban con una luz que ella jamás había olvidado. Se acercó lentamente. La gallina bajó la cabeza, sintiendo cómo las lágrimas querían salir, pero se contenían. Y entonces, sin una sola palabra, el gallo abrió sus alas y la abrazó. No hubo reproches, no hubo preguntas, no hubo castigos, solo un susurro al oído. Te estábamos esperando. Y fue en ese instante que todo su peso cayó al suelo. El miedo, la culpa, la duda. Todo desapareció, como si nunca hubiera sido parte de ella. Porque entendió que el perdón verdadero no se suplica. Se encuentra cuando alguien sigue creyendo en ti, aun cuando tú dejaste de hacerlo. Y aquel corral que tanto temía volver a pisar, la recibió como si nunca se hubiera ido.
Con el paso de los días, la gallina volvió a encontrar su lugar. Ya no se sentía una extraña, tampoco buscaba ser la de antes. Era otra, más fuerte, más consciente, más agradecida. A veces se sentaba en el borde del corral a mirar el horizonte, el mismo por el que alguna vez huyó. Y cada vez que el sol caía detrás de las montañas, recordaba lo lejos que había llegado, no en distancia, sino en dolor, en lecciones, en redención. Había aprendido que no todos los errores te alejan de tu propósito. Algunos te enseñan el valor de volver, y comprendió que hay puertas que solo se abren desde dentro, y corazones que solo sanan cuando alguien los espera, incluso en silencio. Ese gallo, el que nunca dejó de creer en ella, representaba algo más grande que un amigo. Era la voz del amor incondicional, la imagen de ese perdón que no señala, sino que abraza. Porque a veces, Dios no está en las voces que nos empujan a avanzar, sino en la ternura de quien espera nuestro regreso sin condiciones. En el corral silencioso, en el abrazo sin juicio, en el alma que nos mira y dice: te estaba esperando desde el primer día en que te fuiste. ¿Y tú? Sí, tú que escuchas esta historia. Tal vez te alejaste. Tal vez por culpa, miedo, vergüenza o simplemente porque ya no creías que alguien te esperaría. Pero escucha esto. Siempre hay un corral que te pertenece. Siempre hay un padre que te espera. Siempre hay un lugar al que puedes volver. Y nunca es demasiado tarde. La voz de la fe.